Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, si pebegesi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta i bas minggu si reh enda. Kata Dibata si enggo itetapken gerejanta, ibuat i bas Kitab Masmur 34 ayat 12 seh 15, katana bagenda, "O teman-temanku, marilah begiken aku, gelah kuajari kam uga pemuliaken Tuhan. Merincuh kam gedang umurndu, dingen ngenanami keriahen ras kesangapen. Ola belasken kata-kata jahat, ola erbual, tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli, bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen." Terjeng jenda katana, kekelengen Tuhan, enda materinta i bas minggu enda sungguh berkaiten ras sasaran tahun pelayanan tahun 2025 enda. Enda deh kam bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen, e banna temana. Bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen. Jadi, sura-sura gerejanta maka kalak Kristen hadir atau kehadiran kalak Kristen memang selalu memberi perdamaian, membawa perdamaian, bage kira-kira. Nah, di balik si enda, di balik tema enda, ada pemaknaan lebih mendalam si ikataken pemasmur. Pemaknaan lebih mendalam si imaksud e mekap, nina Daud, adi lit sura-surandu mpermuliaken Tuhan. Gitu ya. Karena kegeluhen me salah sada, bukan salah satu, tujuan utama adalah guna mpemuliaken Tuhan. Kita hadir kan di dunia ini kan untuk memberi kemuliaan atau mencidahken kemuliaan Dibata arah geluhta ku tinepa si deban, kan begitu. Tapi lit min balancingna, meriah ka siakap nggeluh. Sangap ka siakap, perasaanta sangap kita nggeluh, meriah siakap nggeluh, janah gedang umur, gitu. Nina ndai Daud. Jadi katakenna, adi sura-surandu, geluhndu mpemuliaken Tuhan, gedang umurndu, meriah akapndu, sangap akapndu kam nggeluh, lit carana, mari enta kuajari, nina. Bage kira-kira. Jadi, tujuan hidup tercapai, hidup penuh kebahagiaan, ada caranya, nina Daud. Si pertama, ola belasken cakap ranan jahat, kata-kata jahat, ula belasken. Engkai? Karena perkataan-perkataan si jahat itu berenergi, punya kekuatan untuk memecah belah, memprovokasi, menyulut emosi, mpegarak rawa. Kata-kata jahat itu jadi benih si erbahanca kalak emosi, tersinggung. Kata-kata jahat erbahanca kalak merawa. E maka ula belasken. Engkai, perban perkataan itu kan berasal dari otak itu ya, konsep berpikir. Jadi adi konsep berpikirta jahat, la kap jadi perdamen pe. Labo perdamen i darat dirinta ngenca, pusuhta kin pe labo banci dame. Uga ka ninta ndameken. Me nggo susah, la mungkin. Jadi adina la mungkin keceplosen saja kalak kotor, adi la kin terkonsep bas pikirenna. E maka jelma si rusur jahat kata-katana, sebenarnya hidupnya itu penuh dengan, kai gelarna, perpecahan, kebencian bage. E kap maka i turunkenna ka biak si bage. Kata-kata jahat itu, kata-kata si la memberkati, la menarik. Maka kalak Kristen jangan menjadi sumber kejahatan, sumber perkataan yang jahat, bage kata-kata si memprovokasi, jangan. Maka si peduaken, ola erbual, nina. Memang adi jelma perbual enda, kadang-kadang mengecewakan, ya. Membuat kita jadi benci bage, membuat kita jadi marah, merasa ditokohi adi buali kalak kita. La siakap kita merga bage. Em si lahir i bas diri kalak si ibuali kita, ma lanai kapndu tepat e, lanai pas. Maka nembeh ateta. Jadi, ibuali enda nembeh ateta. Jadi, adi enggo nembeh dah kam lanai kita merhat join bage, lanai kita merhat gabung-gabung. Dah kam la dame. Itu semua sumber permasalahan bage. Maka si peteluken, tadingken si jahat. Adi nggit denga kita rusur bergaul ras biak-biak kejahaten atau dunia-dunia kejahaten, adi merincuh denga kita rusur jeng, berkomunikasi, berinteraksi, la kap banci kita erban damai. Diragukan karakter kita menjadi pembawa damai. Adi rusur kita bergaul ras kalak, meriah siakap bergaul ras kejahaten e bage. Susah kita rukur i tengah, tengah rukur bage. Bage ia, maka tadingken, tadingken kejahaten. Jangan lagi bergaul. Asal je kita perpecahen nari ngenca bor e. Kebiasaan kita akan selalu menjadi jahat bage. Mindset-ta pe ku si jahat e, cepat ia berkembang. Cek nina mis, tangkapna mis bage. Adina bergaul kita ras kejahaten. Kenca tadingken kejahaten, lakoken si mehuli. Jadi kita melakukan si mehuli, asal mehuli si lakoken. Bicara gia tangtang nai labo kap kalak pas. Kiniulin ntah pe kebenaren e selalunya menang. La pernah kalah. Bage ia, maka adi ateta erdame, nggeluh i bas kedamen, bage ndai la banci la, tadingken si jahat, biasakan diri melakukan yang baik, melakukan yang terbaik yang bisa kita lakukan. Maka bulatken ukurndu erban perdamen, itu tema kita. Itu salah satu yang membuat kita bisa hidup mempermuliakan Tuhan. Ras sangap, meriah ukurta, sebab orang yang ada di sekitar kita hidup dalam perdamaian, termasuk dirinta pe. Nggeluh kita i bas perdamen. Takam meriah bage nggeluh. Lang latih kap siakap adi rubati je kerina. Ya, kecualilah kita punya karakter troublemaker nina kin, pembuat masalah. Meriah cak lit ka kin memang bage karakter. Ngerak kakna je dirubati, lit kang bage sada dua je bage lah. Tapi adi kalak Kristen, ya, hidupnya bermakna kepada Tuhan, bermakna kepada orang lain, bermakna untuk dirinya sendiri. Jadi adi banci enda telu poros, untuk dirinya dia bahagia, panjang umur, merasa dia sangap, karena yang ada di pikirannya itu tidak ada di dalam unsur kejahatan. Jadi banci nikmatina kegeluhenna. Janah bulat ukur erban perdamen, karena memang erban perdamen enda tuhu-tuhu kal menuntut pengorbanan, ya. Banyak pengorbanan dituntut kalau kita mau melakukan perdamaian, age. Peacemaker nina kin. Waktunta lebe enggo pasti. Energinta pe enggo pasti. Pikirenta ugalah kuban carana gelah damai turang seninangku ai pasti. Kerina banyak atau banyak pengorbanan yang harus kita lakukan kalau kita mau menjadi pembawa kedamaian. Maka adi la bulat ukurta, boro-boro damai, si lit kari reh kacauna maka tehndu. Adi la bulat ukurta, ape ka, adi la bulat ukurta, dekam terbawa kita pe emosional. Emosi ka kita, reh kembangna ka. Reh buena ka kalak rubat. Ndai individu antar individu, enggo masuk kelompok. Ka, adi la bulat ukurta, la kita beluh ndamaikenca, banci reh bahayana. E maka tutus min ateta ndamaiken enda, bulat min ukurta ge. E maka kalak Kristen bulat ukurna erban perdamen. Jadi adi bulat ukurta dekam serius kita nanganisa. Terbeban siakap kita adi lit isi kelewetta perpecahan. Subuk i bas jabu, kita ersenina erturang. Je dekam enggo melala kita tersentuh atau dapat singgungan gitu. Adi enggo meseri siakap, meriah ras lang, bayangken min akapndu. Uga nge kita mpermuliaken Tuhan bage maksudku. Bahanlah kita pihak yang benar. Pihak yang selalu dianggap salah gitu, tapi benar kita umpamana. Selalu yang disalahkan bage. Jadi lanai kita tahan, enggo seri siakap erturang ersenina ras lang, atau ernande bapa ras lang, erkeluarga ntah lang ban sakitna ukurta. Kira-kira bage kin makana, paskah itu gitu loh. Adakah kita di jalan atau di tujuan menjadi kemuliaan bagi Tuhan? Bahagia kin kita hidup dalam kebencian? Ha, gitu loh. Karena kan kita tahu, kemarahan, kebencian, akar pahit, itu tidak pernah membuat kita bahagia. Adi jujur kita bage, adi jujur kita kerna si, la pernah kita bahagia banna. Maka perlu nge kita rukur. Perlu kita rukur, perlu kita kai legowo. Jadi kalau kita selalu pada pihak yang salah, gua e, deta. Iya. Kita membawa damai. Enda damaiken pe lanai nggit, boro-boro membawa damai, toh. Idamaiken pe lanai nggit. Itu Kristen atau bagaimana? Lit kang kari bas pusuhta e, ban la ka marah aku e, gitu loh ya. Hampir kerina nge kita enda pernah keles. Tapi bas ukurta kai oratna kan gitu. E maka belinkenlah si mehuli bas. Kejahatan, rencana jahat, kata-kata jahat, bual, taki paci, semua dikesampingkan. Kalau memang kita mau damai. Kalau kita mau damai, misalnya ka kari bas ukurta e dekam, si erbanca kita megegeh gelah la damai. Ah, damai pe aku ngerugi, aku ngelalap keri gitu loh ya. Umpamana, aku ngelak tokohina, aku ngelak mengalah gitu. Mana tahu ada yang seperti itu, singkirkan kata-kata itu. Kata-kata yang membenarkan diri itu. La cocok e, la cara pikir Tuhan gitu ya. Mulai i bas tahun enda kita isadarken bahwa kalau kita yang berkeles, mari kita berdamai. Kalau sekitar kita yang keles, mari kita membawa damai. Jadi hidup kita, di mana kita berada, selalu ada muncul kedamaian. Itu ciri-ciri Allah, ciri-ciri atau sifat-sifat anak Allah. Ada kedamaian di dalamnya. Jeng kari maka dat umur si nggedang, sehat, keriahen, kesangapen nggeluh. Yakinlah, kalau ada kebencian, jauh kesangapen, rejeki pe ndauh. Maka bebaskan hati, merdekakan kita. Em kata Tuhan i bas wari enda. Bujur.